Ale, kipa umin nabonchauvin cholngah ni pha. Kipa um lheh jingin tuni, tukum, kum 2024 a dinga cholngah ni masapen a thusei dinga gon a ka um hi kipa um kasa in. Jeh chun lamkai ho chunga jong kipa thu kahin seiyin, chule hin nadamna eipeh a Pathen jong kathangvah in ahi. Ale, tuni hin ipi thu kasei ding ham ti kakingaito in, ahinla thildang ahung um thei pon, i thusim u tile, i che dan ho tukum sung gal le tol i neo toh i kilhon in, kalungthim a hung kilang thildang ahipon, Pathen in eiumpi uve ti hi na. Hiche tunia i thupi diuva kahin lhen chu ahin, i ga ngaito ahile, tuni hin ibonchauvin kigel leu hen, kum thah nikhoa chu ibonchauva ina kilhan soh kei diu katahsan in na. Pathen in kum lhung keiya eipui galkai uva, boina le hahsatna gal le tol lah hijongle dama insung mi eikoi uva, kipa thu isei uva, mabana jong Pathen koma Pakai tukum a vang hitia hi hinkho kaman ding ahi. Kum achesa la hitobang hin kana molso jou tapon tia i kilhan soh kei diu katahsan in, chuchu kei jong kahi in na. Tunin ngaito te, ni nga i mangchai tauve na. Tuni hi ani gupna ahitai. Achuti ahile ni nga sunga hi Pathen lunglhaina a hinkho naman hinam? Hoitah in. Tamtah jong katipoi na, achesa ningkum thu jong kaseipoi. Tukum sunga, kum thah sunga, ni nga sunga hi nahinkho mandan hi nalunglhai nam? Pathen jong alunglhai nadem? Kei jong ka insung maicham uva kasei jing kei, kachate koma, insung mite koma kasei jing kei chu. Nidang in kana hetthem lou khat, tukum a kahetthem thah khat chu ipi ham tile, Sam jihtun David in, kahinkho nijat kasemthem theina diuvin chihna lungthim neipeuvin ti khun a, kahetchen tai kati chu. Niseh a hi jingkah kathou a pat a nilhah kaimut chan a kakigel ta chu na. Ale ni ahung kichai le, Pakai, nikhat nin vang kakipah e, kalung alhai e. Ani ni chan in jong kalung alhai e. Ani thum nin vang Pakai, kabol dinga kakitepna khat kasumil tai, nei ngaidam in na, ni li hi kit ta, ni nga hita. Ibonchauvin kingaito te. Niseh a hinkho, ihinkho, nijat, nikhat, ni ni, ni thum, kum lhung kei ahin. Ihinkho nijat isimthem theina diuvin Pathen koma chihna kithum ute ti jong chu, thumakai a gaseidoh nom u hen lang. December 2019, 2019 in chun, December a chun, Wuhan na China, Wuhan khopi a COVID-19 ahung kipan in. Hichea chun ahung chal, ahung chal in India jong ahung lhung in na. India first case chu January tarik 30, 2020, 2020 chun report ahung um in na. Hiche chu medical students Wuhan a kona hung return, hung kile ho, Kerala a konin mi thum amaho a chun hung kimandoh in ti chun ahung chal, ahung chal in na. Kum 2020 sung chun nasatah in iboi uvin igamsung u. Vannoi leiset pumpi chu khogem bang jeng na. Ivat mi, ipotdoh a jongle mu ding mihem umlou chu, ibonchauva kikul khup a, school jong kikai thei talou. Ingailut mama insung mi toh kivil thei talou. Chibai jong kibol thei talou na. Hitia chu hinkho ina man u chu. Ale, thina, ahilou le quarantine kibol uva, gampam a pat a isopi u inao hung lhung ho jong, paitah a kigaldoh thei talou na. Quarantine kibol masa a, chujou tengle kimuto. Ale mithi jong nasatah a thi jong chu JCB in alai a, tia chu athup athup a kivui. Ichennau leiset hi cemetery ana bang hi chu na. Ingaito uva chu chesanga khoh jo hi leiset chunga hung um kit tadem? Hung um kit taponte tia ina ngaito chu na. Ale hiti chun ahung machal uvin. Ahivangin Pathen in athi amang tampi tah umin, ati tia Burma langa jong nasatah in athi jong kivui theilou, atia chu kisuchap jeng na. Population jong nasatah a kem leu dinga um ahi. Ahivangin Pathen in hiche chu ina pal galkai u chu. Pathen in eiumpi uve, eina galkai sah uve. Abanin kum ahung chalin tukum in Ningkum 2023 May a pat chu ihung boi kit tauvin. Imang uva jong, sorry, mang lama jong ina mat phah lou, boina nasatah na igamsung uva hung lhung ta chu. Isopiu Meitei ho toh nasatah a iti kithao kimat uva, kidalto uva, in ikihalpeh to uva. Na. Ale, Covid laiya chu ithi uva ahile, insung min tamtah in kijui theilou chu. Ahivang PPE kit iti uva na, kivon a, insung mi themcha khat toh. Ahilouleh, pastor pa ham khat jaona a mi themcha khat in kivui thei u chu. Ahivang tukum a hi kivui thei talou chu. Ithi, thilong u jong kiladoh theilou. Sotpi tah atia chu thanga, avui jou lampi a na a jani dunga chu ivui doh hamham u chu na. Ale, kangaito hi chu. Kangaito na hung kilang chu ipi ham tile. Hiche abana jong, ipi kiti ding ham. Kihing galkai ding ham. Ahilouleh kithi ding ham. Ipi iti ding ham tia ikigel lai uva. Pathen lungsetna jal a, Pathen umpina jal a. 2023 jong igalkai kit tau chu na, Pathen thangvah in um hen lang. Mi tamtah in kisei hen lang hile tunia hi ka in kalou kihal na. Ahilouleh kasopi ngaitah tah in jong eidalhah. Khopi sung kachenna khopi kahin dalhah. Ahilouleh kachenna khosung kahin dalhah tia lhase tampi tah jong ium diu katahsan e. Ahivangin nahinkho ningkum sung lhung kei Pathen in nahinpuina ho chu nanung vetna Pathen in eiumpi e nati lou ngam dem na. Pathen in eiumpi mama u hilou ham na. Iti theilou ding u hi Pathen aumpoi, apangpoi iti ding u ham. Pathen in tunia jong, boi lheh hen lang gal le tol um jongle eigalkaipi kit u Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tuni hin, ihinkho, kahinkho, ahilouleh keima jeng jong kakinungvet ji tengle na Pathen koma hi. Kasei chu kum thah ni jong chun keiho relief camp a thusei dingin, thuseina phat ni vei tah in piuvin jingkah toh janin kasei chu thil dang aumpoi. Kakingaito jing lai in jana kalupna a ipi kasei ding ham. Nangho phatchompi ding ipi kasei ding ham tia kakingaito lai in jingkah katho chu sei ding jong kahepon Bible kasim a le. Job thusim kasim doh e kati chu na. Job thusim kasim doh chu. Pathen in sagoh kiu a kanu oi sunga hung peng kahin, sagoh kiu a kakile kit ding ahi. Pathen in eipeh ahin, Pathen in akilah kit ahi, Pathen min chu nunnom hen ati chu kasim doh chu na. Sopite ho, nidang a jong kasim doh ahi chu, ahivanga kakipah dan a chu, chuni jingkah chu nasatah a Pathen koma kakilhan kit chu. Pakai tukum sung vang hi, ahithei chan in na anga thum sangin kipa thu joh kasei ding ahi kati chu. Kangaito chu na, ka Pathen phattheibohna sum le pai ahi nai, mi bangin haosang kating, mi bangin sum le pai ahilouleh nei le gou nei hih jongleng. Pathen lungsetna jal a kaji kacha dam a, Pathen in eikoipeh a na. Iti kipah lou thei kahi ding ham. Kum lhung kei a accident jong kato thei u na. Natna jal kona jong kijam a hospital mun a operation jat jat jong kato thei ahivang Pathen in insung mi damsel in hospital jong khatvei cha na. Ki admit lou chu jouse kangaito chu kipa thu kasei chu. Kamit pom leuva kipa thu kasei chu. Hijeh chun tunin ibonchauvin kingaito te Pathen phat tan hi na. Hijeh chu, tu jingkah hi, Pathen hi mi jousen isei thei chu, Pathen kidanna na. Kei vang Pathen hi kei a dingin apha dehset e, keiu insunga dingin apha dehset e, kiti thei chu na. Kidan dan hi. Hiche hin hijeh chu tunia hi, nalungthima kipana nanei hinam. Ahilou a le lungngui ngui a hinkho iman kit ding ham tukum sunga jong hi. Kasei banga thil ho hi ahung lhun dan ho hi ivet a le sicheh, sicheh na. Tua jong hi imasang uva ipi hung lhung ding ham kisei thei talou chu. 2025 New Year khu insung mi kikima iman diu hinam. Ahilou le houbung mi tunia kikhom ho jouse, ikikim kit diu hinam kisei thei lou tai na. Hijeh a chu, vannoi leiset hi hung pha cheh cheh intin, hung hoi cheh cheh inte ti vang kei kakinep talou hi, nanghon ipi nati uvam. Hijeh a chu leiset hi isemphat thei talou u hi. Ahivangin isemphat thei u chu ipi ham. Nang le kei, na. Nang nakisem thah a, kei kakisem thah a le, hiche chun, ileiset u hin sem thah ding. Hijeh a chu tunia hi apoimo pen midang hilouvin nang nahi ti pa hi ibonchauva ikigeldoh diuvin kadei in ahi. Ale, Bible chang mun khat sim ing kating. Thessalonica thot nina bung 3 chang 16 toh 18 na hin sim kate. Tun cham le lungmon konna Pakai amatah in ima jousea nangho cham le lungmon pe jing un. Pakai chun nabonchauvin umpi jing un. I Pakai u Jesu Christa mi lungset chun nabonchauvin umpi jing un. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang, taona chomcha nei kate. Kakipah uve Pakai, Hepa, tuni nangma choldo ni thenga jong na houbung mite kabonchauva hilai mun neihin puikhom uva, adeh in keima jong lhinglel le lhasam tah hijongleng nahin nathu phongdoh thei dinga kaum kit tah jeh in Pakai, kakipah in namin loupi kathangvah in ahi. Kei michonse lhinna neilou hijongleng Hepa, nahin nathu phongdoh dinga phalna neipeh a, phongdoh thei a neikoi hi loupi kasan, hijeh chun namin loupi avel avel in kathangvah in ahi. Pakai lungset tah in tuni hin na Lhagao Theng in kalah uva vaihin homin kei jong neimangchan. Pakai kabonchauva phatchomna neiya inlam kakile theina diuvin na Lhagao Theng kathusei ding ho phatthei hin boh in tin hatchungnung Pakai Jesu min kataovin ahi. Amen. Ale. May tarik 25, 1961 kum in, 1961 May 25 ni in American President John F. Kennedy na chun igamsung uva hin scientist ho toh akihou uvin na. Igamsung uva hi kum 10 kah a hi, 1970 kah a hi, lhasung ichot lut diu ahi tin ana sei e ati chu na, meeting akou in. Hiche laitah chu Russia toh America hi super power na, ahat jo ding ana kichu laitah u ahi. Hiche jeh a chu, ipi ham, chungnung jo ding deina chun hiche chu ana phongdoh in. Ale, ama scientist ho chu alung adong lheh jeng e ati chu na. Iti lhasung iti kichot lut ding ham, ati uva chu ana lungdong kei u ahin. Ahivangin aman meeting akichai chun ache toh komin, 1970 masang ngeiya lhasung ichot lut diu ahi, tin thulhuhna asem tan. Hiche phat chun amaho jong alungdong lheh uvin, ahivangin America President lai lai in tia chu thulhuhna ahin bol phat chun amaho jong akihou uvin ti chun ahin gong uvin ahile. 1969 na July tarik 20 ni chun Neil Armstrong ahin, Buzz Aldrin ahin, chule Michael Collins na hicheng thum chun lhasunga alenglut uvin, hiche chun Neil Armstrong jong chu lhasunga chun na, lha chu achonlut in. Hiche chun American President pa chu akinepna bangin ana damjou tahih jongle, hiti chun ama thupeh dungjui chun lhasung chu ana chondoh uvin. Hiti chun vannoi leiset pumpin ave uvin na, kidang asa uvin, apahcha mama jing uvin. Hiche chun lhasunga chun 21 hours 35 minutes na, 36 minutes lhasunga chun ana um uvin. Hiche jou phat chun ahung kinungle kit uvin, ache toh ahung toh ni 8 sung alut e, ana kiti na hi na. Hiche chun amaho chu aminthang mama jing uvin, achena chang uva chun hero ahi tauvin ahi na. Ale, hiche a hin khatvei hi Neil Armstrong hi Jerusalem khopi a agachen, Israel a visit lai chun. Jerusalem khopi a ache in hiche chun Abraham in maicham ana semna, achapa maicham adoh dinga ana semna mun, ahilouleh, ipi ham, Solomon in temple nasatah a ana sem hiche lhang chu temple, Jerusalem temple thupi tah ana kisai. Hiche chun aman jong hiche lai chu a visit lai chun tour guide pa koma chun, hiche lai mun hi Jesu Christa leiset a aum lai a chu na chot kha am tin adong e, ti chu na. Adong in ahile, hiche tour guide pa chun, henge, hiche lai mun hi Pakai Jesu Christa leiset a ana len lai a, ana che le, ana vale na mun, thil kidang ana bolna mun chu ahi, tin adonbut e, ti chu. Hiche phat in ama jong akipah mama jing in hitin asei e, ti chu na. Vannoi leiset a mihem apeng lah lah a, lhasung chonlut masapen kahin. Ahivangin tunin ka Pakai Jesu Christa eihuhhingpan ana chotlutna mun, Jerusalem temple toljol lai kajot hin, lhasung kachotlut a kakipana sangin, tuni nikhoa ka Pakai Jesu Christan ana chotna mun kachotlut hi kakipah joi, ana tin ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Sopite ho, kasei nom chu ipi ham ti ahile, ichennau vannoi leiset hi setna jeh in na, Pathen in asem til a chu ahoi a, ahoi ahi. Ahivangin chonset jeh in asetan, amelhoi tapon. Setna apung tultul in ichennau leiset hi aphamo lheh jeng tai. Ahivangin ga ngaito tau. Ichennau leiset itobang in hoimo henlang phamo lheh jongle, phat khat laiya i Pakai u Jesu Christa eihuhhingpau, eisempau chun ana chotna mun, ana kholai lenna mun, numei oi sunga hung kijil a hung penna mun, lhasetah a ana kana mun na. Ahiloule, ipi ham, thil kidang tampi tah ana bolna mun ti hi het ahile, kidang mama jeng in ahi na. Hijeh a chu tunia hi, hiche leiset hi, Emmanuel Pathen in eiumpi uve na, eiumpi u seilou, ama jeng jong leiset a ahung chenna mun hi chu, tol a ahung chotlutna mun, ahung penna mun, ahung seiletna mun ahi hi. Ivangpha uve, Pathen thangvah in umhen lang. Kangaiton, tuni hin, ipenna mun, ahilouleh iseiletna mun hi kingaisang soh kei lou ham na. Thinglhang khoa ana peng ho jong ipenna mun iga chotlut ji tengle lunghel memory tampi tah kinei chu, kingaina dehset ve ta na. Kangaitona hung um chu ipi ham tile, o, Pakai Jesu Christa hi vana um eitai tuhin. Leiset hi hin ve hen lang, o, phat khat laiya aman ana chotna mun ahi jeh chun, ngaina lheh intin. Chujongle, eiho jong hi, leiset a i um uva, chonsetna i kibol uva. Hiche leiset, ipi ti sei dia, gimgentheina mun, gal le tol dimsetna mun ahin, Christan itih chanpi hi i um diu aphal nalai nadem? Na, kei vang phal sot taponte kati ahi. Hijeh chun Jesu Christan ama angsunga eipui kal u hi ngah lal tante kati chu. Ahivangin nom mama ding hi, kachate ho hi leiset a um sot chan uva hi setna kibe ding ahin, setna pung ding ahin, amaho jong se cheh cheh diu ahi. Hijeh chun vana kakoma kapuilut nom tai, ti teitei ding ahi. Vantil ho koma na. Ahivangin ipi jeh a ipui lou u, nang le kei kigot lou lai u chu. Na, tunin Christa hung jeng tale, koi ha lah ding mi alhom ti tan tan hi. Kei aseinu jeng jong hi lhinlelna dimset kahi nalai chu. Hijeh a chu, tuni nikhoa hi, Pathen in eiumpi uve, eichenpi uve, na tuni nikho hin. Pathen in eiumpi uve ti ihet uva le ilung u mong lou ham? Hiche Christmas tom lah chu ahin na, hiche Bible chang hi, Jesu Christa pen thu kasimin. Hiche laitah a, Mary koma Gabriel vantil in amin Emmanuel nasah ding ahi, hichu Pathen in eiumpi uve tina ahi ati chu na. Hiche kasimdoh chu ipi ti sei dia. Dap jen jen a kalungthim a hi hung lut chu. Pathen in eiumpi uve ti chu nom kasah dan dan chu na. Pathen in eiumpi uve kiti a eivang a kilungmong thei ji lou chu. Hiche lai hin Saint Augustine in a sermon a hiti hin ana seiyin. Mihem sempa na, mihem sempa Pathen chu mihem ahung kisoh in. Ahsi chunga vaihompa chun numei noitwiya khanglen din ahungin, hinna changlhah chu gilkel dingin, twinah jouse kondohna pa chu dangchah din, hinna lampi chu gim le choltah a kholjin dingin, chule thutah chu hettohsah dihlou ho heh din, athi le ahing thutanpa chu mihemte thutan khum dingin ahung kipe ati chu. Ngaito mong mong tau na. Isempau Pathen chu mihem hung kisoh chu. Ahsi jouse lha le ahsi chunga vaihompa chu nu noitwiya vah khang dinga hung kipedoh ahi chu. Hinna changlhah chu leiset a gilkel thoh dinga hung kipedoh ahi. Aban teng le, tuina jouse sempa chu dangchah dinga leiset a hung peng ahi chu. Hinna lampi, thutah lampi, hinna kahi tipa chu. Na, athachol ding, ahilou le, ipi ham, ti hettohsah, false witness hon anop nop a ahehset ding uva hung kipe a. Thutan dihpa, mihem athing le athi ho thutan ding pa chu, leiset mihem hon athutan khum ding uva, thina chan geiya thutan khum dinga hung kipedoh chu. Igel a le loupi lou ham na. Hijeh chun Colossia hung kasimdoh nom in. Colossia bung 2, chang 3na a pat hin sim kate. Mo hamhoi thoh a kilungdouna a imacha bol louvin, lungnem hiu chan khat in adang chu ama sanga phajo a gel cheh hiuvin. Nangma a cheh ding jenga thil ve louvin, adang ho ding jong veuvin. Christa Jesu a um a hiche lungput chu nangho sunga jong nei un. Ama chu Pathen lima um a ahin, Pathen toh kikot tena aum chu kikolchah jing jing lung angaito poi. Ahin ama akisol lhan, sohlim in aum in, mihem bangin akisem tan ahi. Chule alim soh amelput umchan mihem a bang bangin aum in, ama akineosah jengin thina geiyin, thingpel a thina geisan in thun anung e. Pathen thangvah in um hen. Akineosah in Pathen bang banga um ding chu akilhen poi ati chu. Akineosah in na, thina geisan in kineosah in ahung thi e ati chu. Sopite ho, hoitah in ngaito ute. Nang le kei asemsa mihem, eisempau Pathen vang hi na, akineosah dan dan hi. Mihem a hung peng seh lou chu, mihem a hung peng nang chu, leng le lalte insunga jong hung peng thei chu na. Ahivang anoinung penpen gan ankong Mary le Joseph insunga hung peng chu. Ahivangin asemsa nang le kei la ikiletsah dan dan u hi na. Mi jong kimu ji talou chu, ikiletsah dan dan u hi. Hiche jeh chun tuni hin hoitah in kingaito tin. Hibang lom lom a kineosah Pathen hi kangaito ji teng le loupi kasa mama jin. Nang le kei asemsa te vang kiletsah dan dan u hi na. Pathen thu jong kinit lou. Pathen dei banga jong kichon lou. Imacha ichama bol thei la kinei lou. Ahivanga ahi dan dan a na mi chunga ikigel jiu. Hiche pa hi kei jong kahin, ibonchauva tukum thah hi Pathen, ihoupau Pathen hi hoitah a ve, ama kineosah bang banga kineosah thei ding hinkho hi ijil diuvin kadei in. Chule, Queen Elizabeth hi America a visit masat pen kum chun, chung chun na. Ama hin a luggage poh mong mong chu na. Avan poh mong mong chu 4000 pound a gih ahi ti chu. Ngaito leu chu na. Eihon ipoh thei u chu international flight hoa khu 40 pounds bou, 50 pounds bou kipoh thei ahi ti chu. Ahivang Queen Elizabeth chu na, akholche, khatvei akholche na dinga 4000 pounds akipoh hi chu. Hichea chu, ale, ipi ti sei ding ham. Two outfits for every occasion ati chu. Occasion khat a dinga, meeting khat ti taute o, meeting khat abolna dinga van ni ni akipoh thei chu. Aban teng le thisan peh angai kha le, adammo a thisan peh angai kha le, thisan bu 40 lang akipoh e ti chu. Ready made a na. Aban teng le toilet paper na, pamche teng le ajah ding toilet paper u chu. Andrex company kiti khel khel kit. Amaho company a chu toilet paper jong akipoh tha ji ti chu. Ban teng le asam sem ding ai ding mi jong mi 30 lang akipoh ji na. Chea chu ama hi khatvei khol ache teng le asen, asum sen jat hi na, British government in asen chu US dollar 20 million ahi ti chu ka ngaito ta. Ana sa dan dan chu na. Lengnu khat, gamsung khat a England gam a lengnu chu gamdang khat aga visit ding teng le agam sorkar chun 20 million dollar aseng hi chu. Ngaito tau, thupi hilou ham na, nasa mong mong hi. Hiche chu chule apoh tha, aken tha chu, van avom na. Iham ta thigal ding bang aum kha le tia van vom hi apoh teitei ahi ti chu. Kha, ipi jeh a chu amahon ahin chepiu ham tia le, hiti hin athusim a kisei na. Ama hi khatvei apa King George the Sixth na, 1952 kum a athi ahi. Ama hi Elizabeth hi Kenya a achedoh lai tah ahi ti chu. Ale apa thi phat a hung kile a hi ama hin von vom akipoh kha lou hi chu. Akipoh lou jeh a chu lenna a kona chu hung kumlha thei lou na. Van avom a achoipiu a chu akilheh a, akilheh jou a hi hung kum bep ahi. Hiche jeh a chu tu, hiche a kona chu, a royal family momo hi achedoh uva le black suit na, avom van, avom black outfit hi akipoh teitei u ahi ti chu. Ngaito tau, gam khat a leng maimai bon khol, gam khat achot ding a le hichan gei a chu kigotna anei ahile. Tua, tute Prince Williams ho, ajinu ho bang, akhol ji ding a le, ichan in kigotna nei ta diu vem, ihet them thei jing ding u ahi na. Hiche chu, gamsung thum le li a vaihom jong hilou chu. Country khat a na, gam khat a vaihom hi chu. Ahivang a 20 million US dollar kiseng hi chu. Ahivangin sopite ho kasei doh nom chu. Van le leiset sempa, leng jouse leng, lengnu Queen Esther sempa vang chu leiset a ahung khol jin chun, aloupina jouse bon a asutlha ahi. Alallukhuh jong chu ahin koilha ahi na. Alaltouna jong chu adalha ahi. Aleng ponsil jong chu abon a van a chu adalha a, akiu changa sagoh kiu a leiset a umpi. Pathen thangvah in um hen. Hiche ka ngaito teng le thupi kasa mama jing, Pathen hin ipi hiva hibang lom lom hi ingailut u hite o kati ji chu. Na. Hiche jeh a chu, huhhingpu, kingaito mong mong leu hen na. Hitabang lom lom a kineosah hi. Na, i houpau Pathen hi chu, ahivang nang le kei la kiletsahna kidimna. Tonsot hinna i nei theina diuva sagoh kiu a cross a kikhai ahi. Sopite ho, kadang acha e ati hi na. Ahivangin, eihon hiche jouse chu notthah mai koi u chu. Hilanga i kache le thina lampi ahi ti hena sasa, kijot teitei, kijot teitei na. Min bol hi o, houbung dan toh kitoh poi ti le kibol thotho. Houbung chena lhungpi toh kitoh poi ti jong le kibol teitei. I nu i pan jong boi, hilang mun a chun che hi o, hilang a chun sihna um e ti jong le, nu le pa thu kipal kei a kiche thotho. Ipi jeh ham i kiletsah jiu hi. Hil theilou, pho theilou, na, teachable spirit i neilou jeh u hi. Hiche chu Lhagao Theng i neilou jeh uva i neilou u hi. Hijeh chun tukum sunga hi i bol diuva kadei pen tah chu ipi ham tile, kineosahna hinkho hi kimang thei tave hen lang. Midang sanga, nang sanga midang jo chu phajo chingjo ahi tin kigel soh kei thei le na. Hiche chun i hinkho hi kikhel damdang sah ding katahsan in ahi. Hijeh chun Pakai Pathen hin a, nang le kei jaolou a jong vana hi avahchoi ding mi dan vantil ho dimset ahi chu. Na, nang le kei in vahchoi hih jong le hen, vana khu avahchoi ding vantil asang aja nei chu o, asun ajan a, atheng, atheng te avahchoi chim lou. Vantil te dimset ahi. Ahivangin Pathen in nang le kei in i vahchoi ding jong chu adei hi chu. Chijeh a chu tunia hi, tu jingkah in Sam chungchang, Pathen thangvahna chungchang i sei uvin na. Hijeh chun, tonsot a i thi diu ngai ngam lou a, eiho thi sanga, nang le kei thi sanga, kei joh thi nge tia hung kipedoh pa hi tunia alungthim natna dinga tukum sunga jong hi kisah kit nalai diu ham na. dihtah in kingaito u hite. Aban tengle, aloupina jouse hin sutlham a hung kineosah a, hung thipa hin, tunia ilungthim u tahtah tah hi sunem thei tama le ti hi idei lheh jeng uvin ahi na. Hiche chun tuni hin Christa ngailutna thu hi gel utin, kisujun utin, kinemsah utin, kineosah utin, hinkho thah mang dingin ibonchauvin ikideisah uvin ahi. Hitichun, tuni hin, hiti hin kisei le, kum thah til ahi toh kilhon hin, ihinkho thusim hi na, lekhabu a vantil ten, recording angels hon ajih lut ut pan u hita chu, tu 24 a dinga hi na, tekah nan. Hiche lekhabu bang hi, ithusim jihna ding lekhabu hile, peh nga, peh gupna hi kijih ahi ta chu. Apeh gupna chan, abula introduction a isei bang uva chu, apeh gupna chan kiphongdoh kijih lut hita chu. Hiche, chuti ahile, kum lhun tengle, hiche lekhabu jouse chu kiphongdoh kit hen lang. Thusima jih ding, ahiloule, thusima houbung sunga iga simdoh thei ding hin ijihdoh na diuvem? Ikijihdoh sah na diuvem na? Tuni nga sunga ihinkho jong chu, tunia hi simdoh ding hile sim ngamlou tampi tah inei diu katahsan in ahi na. Hiche chu mihem hina ahi. Hiche chun tukum sung hin hoitah in houbung mite jong kithah sem utin, pan thah lau tin, hichan lom lom a kingainem a, aloupina jouse sutlham a na, van loupina jouse vana hin dalha a, numei oi sung hin hopa a, numei naobu sung hin hopa a, mihem a hung peng Jesu Christa lam hi kat jing ute. Keiho, kaga ngaito chu, hiche thusim hi kangaito jing lai, keiho khompi a, Shillong a khompi a kaga cheu chu kangaito chu. Kakitampo dan dan u chu na, nidang a van kilhompo ji val a. Ni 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 thum i um ding le, ni khat chu van khat kikhop, jingkah devotion a pat a, jan kikhop chan a kikhel ji lou hin. Ahivang tu chung chu ijou le, van kilhing hi khan te tem, van po e ta kapo le, imacha kan kichoh thei tapouvin. Kathil u tam val ta na, choh ding jong, bazar kai ding jong hithei talou, kahung kinungle uvin. Chuchu kangaito chu. Nikhat nini seh seh ikhol jin di bol le na, chubang a kigotna kinei a, mihem in na, polang mit vet a iti kakijem hoi ding ham ti kingaito chu. Mi lah a iti ipi hi ka-ah le kahoi ding ham? Mi lah a ipi ti kisem in kating, kathusei ding phat le ipi songkhol ah leng mi dingin avet lom dem ti bou a kiboi na. Ahivangin Jesu Christa chu amel a aboi pon ahi. Aboipi pentah chu nang le kei ihi chu. Tuni chan geiya Pathen in Jesu Christa te vantil te jousen aboipiu chu nang le kei ihiuve. Kacha, tuni hin Pathen lungdei bangin, nahuhhingpa dei bangin hinkho namang nadem tia hi vantil ten eigat leleu hi chu. Mutheilou a vantil ten eiumpiu ahi. Hijeh chun tuni nikho hin hoitah in kigel utin, kei vang Pathen koma kakilhanna chu Pakai tukum sung vang lungset tah in, nangin neipui inlang, nang keng khonung hoitah a kajui theina dingin thahatna neipen kati ahi. Hijeh chun tuni hin houbung mite jouse ibonchauvin kum lhung keiya 2023 gal le tol a eipui galkai pau, eituh uva, eidom jing uva, eipui galkai pau chun tukum lhung keiya jong kipuisah kit u hitin na, ningkum a sanga hoijo le phajon eipui u hen ti hi itaonau ahin, hijeh chun, cham le lungmon konna Pakai amatah in ima jousea ihinkho pui hen lang. Aban tengle Pakai in ibonchauvin houbung mite jouse eiumpiu hen. Chule Pakai Jesu Christa mi lungset chun ibonchauvin tukum lhung keiyin eiumpi tauhen ti chu kaseidoh nom hen lang, Pathen in athu iseinau ichan cheh uva din phatthei eiboh peh tauhen.